Vale, buenas tardes, colegas de la radio. Soy EA4 Xilófono Tango. Mi nombre es Ángelo y mi QTH es Cuenca. Entre ayer y hoy he reparado, bueno, aparte de un rotor, que lo veremos en varias partes, esta abrazadera que venía con el rotor, que no se acaba de presionar bien, pero aquí, si llegara a romperse, tenía una fisura que yo he reparado, que bueno, que lo que vais a ver tampoco es necesario hacerlo por una explicación que doy al final, cuál sería la fórmula de poder usar esta abrazadera que no está rota del todo, aunque lo estuviera. El trozo este empieza aquí, acaba aquí, la fisura, si se hubiera llegado hasta aquí, se hubiera roto, se podría utilizar de la forma que vais a ver al final. Aunque esté reparado, lo veréis. Vale, lo primero que he hecho ha sido el famoso superglue gel, es un superglue en gel que aparece por ahí en otro vídeo. Pues me he bajado al taller abajo, le he metido aquí superglue de una manera considerable, tampoco que se saliera por todos los lados, pero sí de una manera considerable. Y acto seguido, aquí se ve mejor la fisura, lo que también he hecho es la parte superior, porque luego no la voy a necesitar así, la parte superior de la abrazadera con una radial y un disco de los finos, pues lo he cortado y con la misma radial pequeña lo he aplanado, lo he dejado ahí, pues eso, uniforme. Aquí arriba hay una, digamos, pestaña, ¿vale? Y para hacer lo que vais a ver, pues lo tengo que hacer así. Vale, aquí está, cuando le he puesto el super glue, al presionarlo en el tornillo de banco de esta forma, la fisura se cerraba. Lo he tenido 2 días. Esto hace 4 o 5 días que lo hice y lo he tenido 2 días. Porque lo hice la primera vez, lo tuve una noche y al día siguiente, al quitarlo del tornillo de banco, al rato hizo plaf y se despegó. Bien, es una cosa estética. El que esté ahí pegado es una cosa estética, no es otra. De esta forma, a los 2 días se ha quedado pegado. Lo siguiente, esto que hay aquí arriba, es una pletina o un trozo de chapa no es, de 4 milímetros, que es lo que tenía, de 4 milímetros de espesor y de 35 milímetros de ancho. Yo cuando era ajustador y trabajaba le llamábamos pasamano. ¿Ok? ¿Qué he hecho? Pues lo puse aquí, corté un trozo con todo el ancho, como señalo aquí con el ratón, de la abrazadera, corté un trozo que salía incluso que fuera un poco mayor, y luego con un rotulador pues le di la forma. Con una radial y maña y una lima, pues le he ido dando la forma, ¿ok? Le he ido dando la forma. Le he hecho 4 agujeros, el más importante, bueno, los 4 son importantes, el de la izquierda es el que va a estar justo en el trozo que tiene la abertura más pequeño. El trozo más pequeño de la izquierda, de la abertura, ahí va a estar ahí, va a haber un tornillo. Vale. Una vez marcado el primer agujero, que fue este, no el de la fisura, aquí tenéis la fisura, aquí la veis, la señalo con el ratón, se aprecia que hay una raya, pero está pegada. Bueno, aquí lo primero que he hecho ha sido un agujero aquí, para poner de 3,5, el agujero de 3,5, y le he pasado un macho de roscar de métrico 4, con lo cual ya he sujetado la placa. Luego este primer agujero ya tiene el diámetro de 4 para que entre el tornillo suelto, y un avellanado, porque los tornillos, como veréis luego, es avellanado. Aquí se ve el arte final, ¿ok? Aquí se ve el arte final.
Esta es la pletina con la forma. Hice el primer agujero, como he contado, con una broca, la marqué. Los 4 agujeros que hice los hice a 3,5, que es el diámetro para luego hacerle la rosca que he utilizado. Este primero lo agrandé a 4, aquí lo veis que está avellanado y que la cabeza del tornillo entra dentro. Una vez he podido sujetar con ese tornillo la pletina con la forma encima de en la parte superior de la abrazadera, he hecho los otros agujeros, he quitado la pletina, les he agrandado en la pletina los agujeros a 4 milímetros, les he hecho el avellanado y en la parte de la abrazadera le he pasado el macho de roscar de métrico 4. He sujetado aquí la pletina y luego con arte y destreza pues le he dado la forma. Aquí ya está hecha, o sea, aquí ya está terminado. ¿Ok? Bueno, esto realmente, como veréis luego, no es necesario. Pero que sea un poquito así, tenga tiempo y le guste las herramientas y le guste entretenerse, como yo, pues ahí lo tenéis. Vale. ¿Qué he hecho luego? Pues claro, he pintado, he comprado un spray negro Martelé, que es una pintura que es muy parecida a la que suelen traer los rotores, y está pintado todo, el conjunto. Las dos partes de la abrazadera, aquí podéis apreciar la elevación que tiene, aquí lo señalo, la elevación que tiene, si no lo hubiera yo cortado este trozo de arriba y dejado todo plano. Como veis, con paciencia y ganas, queda una cosa bastante curiosa, a la vista, porque aquí lo veis ya también pintado y terminado, porque realmente no es necesario, por lo siguiente, porque este rotor con esta abrazadera, cuando me lo vendieron, venía con unos tornillos pasante, que los venden así, porque he comprado también unas abrazaderas para que se pueda poner el rotor en mástil. Este rotor había estado en torreta, pues para evitar, si no quieres hacer todos los pasos que he hecho anteriormente, simplemente con ir a la ferretería de turno y comprar una brida que coincida y pase por los agujeros, como se sujeta aquí en la parte fuerte, en la parte esa de aquí, que es la parte fuerte de la abrazadera, esto de aquí que esté abierto nos va a dar absolutamente lo mismo, porque aquí no va a ejercer ninguna presión. Si lo tenemos aquí roto, incluso las dos puntas, y abierto, pero tenemos este centro en buen estado, aquí podemos poner una brida y nos va a trabajar perfectamente. Y aquí ya lo vemos terminado. Aquí podemos apreciar la diferencia entre la parte esta que señalo y la abrazadera que no se ha tenido que tocar, la parte esta de arriba, pues que es 1 centímetro, que aquí se lo he quitado. Y esto, como diría Bugs Bunny, esto es todo, señores. Aquí hay otras vistas. Vista por arriba. Y ya hemos terminado. La idea, bueno, pues es que sobra a lo mejor todo el proceso, pero bueno, supongo que puede que haya alguien pues que le apetezca dejarlo también visualmente bueno, pues en perfectas condiciones prácticamente. Si no es tu caso y lo quieres reparar, la abrazadera, pues con la vida sería suficiente. Vale, pues gracias una vez más por asomaros a mi ventana y un cordial saludo. 73.